Baibal ca Luka thawngṭha ngan 18 a hme 18 duhsa tein ka rak rel hmasa lai. Judah mi hotu pakhat nih a thawh i a ṭhami saya zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih a thawh i zeicahdah miṭha tiah na ka ti tiah a hal i Pathian dah ti lo cu ahohmanh miṭha an um ṭung lo. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna. Va cung in siseh, nupi cung in siseh, sual hlah, lainawng hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa va upat hna ti pei an si kha, tiah a ti. Mipa nih cun ngakchiat tein ka zulh lengmang cang hna, tiah a ti. Hi bia cu Jesuh nih a theih tikah pakhatte na bau kun, na ngeihmi vialte kha va zuar law tangka cu sifakmi kha va ṭhen hna. Cun vancung khua chawva na ngei lai. Cun ra law ka zul, tiah a ti. Sihmanhsehlaw hi bia cu mipa nih khan a theih tikah a ngaih a chia ngaingai, zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si. Deuteronomy 28, 1, 13, 14. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kaan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungah khin Bawipa Pathian nih aan chiah hna lai. Khuazing dang biak awkah orhlei ah siseh, kehlei ah siseh, nihin ah kaan pekmi hna nawlbia in nan pial lo ahcun Bawipa nih nannih cu mei ah si loin lu ah an ser hna lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thank you. Sadawh a kan remhpiaktu mino nan zapi te cung ah kan i lawm tuk. Nu le pa, u le nau, nihin Pathian thangṭhat awkah a tlang thiang ah a rami nan zapi te nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan hmai ah ka dir kho. Nunnak damnak a ka petu Pathian cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha hmasa bik ah langhter ka duhmi a si. Pu Ram Cung le a nupi nih rian tlawmpal te cozah sinin kan don caah na kan zulhtak lai hramthawk kan duh cang an ka ti. Sakta phanh lai ah khin ka zulh bal hna. Kirlei kha kan kirṭi khawh lo caah rian a ṭuan vemi Kawl an si. An mawṭaw ka zulh pah ah rian ngeitu pa nih bia a ka ruah pahmi cu Kawlram cozah pi nih hin buaktlak tein miphun zakip kan ram chung ummi hi phaisa a ṭhumh a thlak hna i ram ṭhanchonak caah atu hi ṭuan cuahmah a si ko a ti. Sihmanhsehlaw Kaa dang miphun sinah cun vawlei ah hin atu hi ahohmanh an chuak an lut ngam lo, rian an ṭuan ngam lo. Lairam lawng ah hin zalong tein nihin ah hin a zei miphun paoh kan chuak kan lut, kan tincomi rian hi zalong tein kan ṭuan khawh mi a si tiah bia a ka ruah belmi ka lung ah a chuak. Pathian nawlbia zulh a kan fialtu kehlei ah orhlei ah nan pial sual nakhnga lo tiah a kan nawl ṭhan lila tu Pathian hi kan sinah a um taktak ko. Thil hi a hram a um, a dong a um zungzal i cucu duhsah in kan langhter ṭhan te lai. Kan nu le kan pa, kan pi le kan pu khuahngal vel ngei an si rua ka ti. Pathian rianṭuan hi nan lung a dai lai maw, nan i lawm ngai lai maw an kan ti tawn. A dai ve lo, kan i lawm theng lo dah kaw. Lungretheihnak he hin zeitik hmanh ah kan i ṭhen kho tawn ve lo dah kaw ti hi kan leh tawn hna mi zeimaw cu. A lang in minung kan i zohnak le kan i cuanhnak bantukin thil a rak si dih lem lo. Dr. Samuel Ngun Ling nih Muko cauk chungah ca tlang khat te a ṭialmi cu Pathian rian ah a nun a rak thapmi pa David Livingstone minak hna ram ah a rak luh lio ah cu minak hna nih cun an hmuh i minung zong ah an ruat lo a ti. Kanmah lawng hi vawlei ah hin hitihin a tlong a leng i caan a hmangmi kan si. Mah hihi minung maw a si ve ko hnga tiah khuaruahhar in an rak cuanh i an rak bih bele tiah ca tlang khat te a rak ṭialmi a um. Nihin ah hin kan ram chungah Khrihfa kan sinak a sau ngai cang. Kanmah lawng nih kan i thei lo. Miphun dang zong nih an rak kan hngalh i an kan cuanhmi, theihmi, hngalhmi dirhmun ah kan dir taktak ko. Ka fanu te mucu a kainak ah hla a kan sakpiak tawnmi cu nu le pa nawl ngaimi kan si ahcun a nuam ngaimi innchungkhar khar kan si ko lai tiah kan lawmh. Asinain a rau lo. Luklak ah amah duhmi kha kan pek lo ahcun chimh a ngai ti lo. A hlasakmi kha aa dang, a nunning kha aa dang. Nihin kan lamthluan ah hin kan chim kan relmi le kan nunnak aa ṭhen tawn maw? Kehlei ah a dang, orhlei ah a dang, an kal sual maw? Pathian hmai ah cun ahohmanh fiang tein kan langh ko caah Bawipa nih thluachuah he kan hngah ko hna dah kaw ka hmai hi ṭha tein kawl hmanh u. Nan pial lo i keimah kha fek tein nan ka tlaih i ka hmai ah dotla tein kar nan hlan ahcun thluachuah he kan orh ko hna dawkaw. Bible ca aa nolh lengmang. A biakam chungah aa nolh lengmang. Hika hin Judah mi hna sin zongah a miphun thiang hna sin zongah atu le tu cu biaroling cu a run cah hna i amah lamkaltu hna sinin pial sual hlah u, pial sual hlah u ti hi Pathian bia kan hmuh lengmang mi a si. Minung kan sining cu tampi chim hau lo kanmah tein aa hngal ngaimi kan si. Chim tawnmi pakhat RC Father pa nih khika khin mipa pakhat Peti an timi leh a rak thah i biakamnak a tuahter hna an ti. Peti na nupi hi ngaihchiat caan ah, lawmh caan ah, rum caan ah, sifah caan ah harnak vawlei ah a chuak lai, thih hlan lo ka daw lai tiah bia na kam maw tiah a rak hal i ka duh lo ning um cun ka mak te ko lai ti a rak leh. Minung lungput cu mah cucu a si. Nihin ah Minak hna nih vawlei ah hin kanmah lawnglawng hi dara khua a sa i a tlong a leng i nunnak a ngeimi kan si kan ti lio ah khika khin kan titvun aa lo lomi mipa kan hmuh tikah hi bantuk zong hi an rak um ve dah maw tiah khuaruahhar in an nunnak ah bia an i halmi kha tuanbia fiang tein kan hmuh khawhmi si. Nihin ah zumtu kan sinak a sau ngai. Pathian fanu fapa Khrihfa mi hna tiah mizapi nih auhmi kawhmi kan si lio ah Bawipa hmai ah kan nih tah dotla tein Pathian a lung kan tong hnga maw? Kan cungah Bawipa a lawm hnga maw ti hi nihin ah biahmaiṭhi bantukin kan nunnak ah bia i hal ṭhan hna usih ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa thlacamnak ah kan cam lengmangmi cu vancung khua na duhnak a tlin bantukin hi vawlei zong ah hin Bawipa na duhnak tling ko seh ti hi kan chim zungzal kan nolh lengmangmi Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw a tlinter dih cang. Kanmah a kan rinh. Zumtu nangmah le keimah a kan rinh. Vawlei ah anih a rian cu tling khitkhet tein a ṭuan tak dih cang, a lim cikcek cang. Nanmah kan rinh tak hna. Vancung khua a luan khawhnak lai vancung khua i Pathian duhnak a tlin bantuk vawlei ah hin amah duhnak a tlin khawhnak lai Pathian lungtong tein nunnak le kar nunnak caan a hmangmi kar a hlang kan si khawhnak ding hi Bawipa nih a kan duhpiak bikmi a si ko ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi a si. Zeicah ti ahcun hi thlacamnak hi ro bantuk a si. Ro a kan vuihtakmi nanmah nih nan nunpi lai i vawlei ah Pathian nih a sermi nung minung hmangin a pennak a kauhter tawn bang. A muisam a langhter tawn bantukin zumtu hna, Khrihfami hna, Pathian mi le fa hna nanmah fawh kan khinh tak hna hi tiah hi thlacamnak he nihin a sawhmi a si ko lo maw ti zong hi nihin ah thei ṭhan si ti ka duh. Minung nih hin thluachuah hmuh kan duh dih cang. Thluachuah hmuh kan duh dih. Kan thlacamnak thawk in nifa kan nunnak ah kan mit hmuhmi kan hna nih theihmi thil phun zakip chung hin thluachuah thil ṭha zeitindah ka hmuh lai ti hi nifate a thli tein kan hngah zungzal mi si. Cun vancung khuakai aa timmi lawngte kan si nihin ah hin. Sal ah nan taang zungzal, nan ngaih a chiatnak, nan ṭahnak, nan hramnak ka theih cang. Cucaah cun nanmah khamhtu le nanmah tlentu dingah ka ra lai tiah Pathian nih a miphun bia a cah zungzal hna. Cun a tawinak chim ahcun a tlinter ṭhiamṭhiam. Judah mi tampi nih an hngah. Kan cahmi khamhtu ra lai. Siangpahrang kan miphun thluachuah vanluh he khuaruahhar in vawlei ah a kan cawisangtu Pathian kan sinah aa phuang ṭhan cang lai tiah an hngah i mithram fak in an cuanh i cu Pathian bia cu an sinah a phan taktak. Sihmanhsehlaw anmah duhning in a ra lai tiah voi tampi Judah mi ṭhihruaitu hna le upa mifim khuahngal bochanmi hna nih a lamkip in an hngah taktak ko. Asinain Pathian bia vawlei ah a tlin tikah an orh ning in a ra lem lo. An hngah ning in Bawipa bia aa phuang theng lo. Ho sin in dah a langh ti si ahcun mithiang Mary, zumhawktlakmi Joseph, Pathian sinah zumhawktlak tein an nunnak in rai an thawi i Pathian duhnak kha an duhnak ngan bik ah an chia i thla an cam i cu hna sin cun Pathian bia aa phuang ai. Cu tikah mi tampi hruaitu hna le upa hna le bochanmi timi hna an miphun i mit le hmai a ngeimi hna tampi cu an i hnolh ṭhan i an lung a awṭawm i Bawipa nih bia a kan kamhmi cu kan ruah ning in si ti ṭung lo. Ziah kan hngah lo ning pin pei ka dang in a rat kun hi tiah an nunnak ah lungawṭawmnak he caan a hmangmi Judah miphun lakah kan hmuhmi hna an um kha thawngṭha pali chungah hin cucu a hmanthlak fiang tein kan hmuhmi si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah patling dirhmun a hung phan i rian a ṭuan i Pathian thawngṭha a aupi a phuan tikah zultu hna a kawh hna a auh hna a phunphun mifim cathiam zong a um i hna an um. Cun pawcawmnak ca kuli rian te a ṭuan i ngatlaih he paw aa cawm i cuticun innchung khorkhar he hnok ngai rian ṭuanmi tampi mi zapi kha Jesuh Khrih nih aa sawm a kawh auhmi hna kha cathiang kan hmuhmi hna a si. Ka hin chim ka duhmi cu Samaria nu kha Jesuh nih a ton tikah a sining kha aa pheh. Chet tiah ka thuh khawh ko lai tiah a ti nain Jesuh nih a rak hngalh dih. Pathian mi lungthin hngaltu kan sining a hmutu nih i pheh hlah, na sining cu mah hi dirhmun ah dawkaw nihin hi na dir hih tiah a ti tikah cu Samaria nu cu a nunnak tleng lakin a hmuh tikah aw mi chambau pei ka si hi. Keimah cang in kan miphun lakah ka tlon ka lennak ah khua le ram chungah hngalh vemi theih vemi ka si ko ṭung. Sihmanhsehlaw misual pei ka si hi, mi chambau pei ka si hi. Cu nu nih cun a miphun hawi a va kawh a va auh hna i Pathian pennak chungah a luhpi hna. Jesuh an cungah aa lawm i Pathian an cungah a lungtling i Pathian pennak an co ti kha Samaria minu nunnak ah kan hmuh khawhmi si. Ngunkhuai khawlpa Zakia zong a ra ṭhan. Kei cu mi chambau ka si, Bawipa, ti kha aa hmuh tikah sui le ngun chaw le va nih hin a za in a ka lawmhter lai a ti nain i lawmh dawh si lo. A thinphan chel, a khuaruahhar chel, a van san chel Jesuh ka ton lai. Mah hi kong hi ka theihnak a sau cang tiah a nunnak dihlak vawlei ah a ṭhumh i Pathian Fapa a va ton tikah puan ṭha a aihmi tampi an um ka ti kha. Hruaitu upa, mifim timi theihmi hngalhmi mithmai ṭha he conglawmh upat pekmi tampi an um ka ti kha. Zeicahdah Jesuh nih Zakia kha a auh hnga? A inn ah kan tlung lai a ti hnga? Aa timhnak a sau tuk cang. A nunnak vialte a ṭhumh hmasa i Jesuh Khrih ka ton hrimhrim lai tiah a va ton caah mi lungthin hmutu Pathian Fapa nih Zakia na cungah, na innchungkhar khar cungah Pathian aa lawm, Bawipa a lungtling, Pathian pennak nan inn chungah a phan cang a ti i Zakia aa lawmh ning, a innchungkhar khar an i lawmh khawh ning ti hal i an rak halmi lungdaih hnangamnak kha Bawipa he Bawipa nih a pek hna. An saduhthah a tling cikcek. Thil dang zeihmanh an herh ti lo. An i lawm, Pathian an thangṭhat ti kha Cathiang ah kan hmuh khawhmi a si. Judah mi hna a cheukhat cu kanmah ca lawnglawng ah kanmah khamtu khuaruahhar in kan caah thil lianngan rian ṭha a ṭuan lai tiah aa ruahmi hna nih kan ruah ning in a si ṭung lo. Kannih kan hngahnak cu khika khi si a lam, kan orhnak cu khika hmun khi si an ti. Aa an si an duh ning in thil a kal lo tikah an pial, an i zukphiak, an i hnolh. Sihmanhsehlaw hi miphun hna caah hin a ra lai lo. Pathian khamhnak le Pathian pennak cu hi miphun hna caah a si lai lo an ti lio. Samaria nu nih Pathian pennak a hmuh dah kaw. A hawi a kom innpa chakthlang hna nih Pathian pennak an co dah kaw. Misual pa Zakia nih zeitindah Bawipa dawtnak cu a co khawh lai an ti lio ah a lungthin aa thlek i Pathian kha ding tein a va ton tikah Bawipa a cungah aa lawm dah kaw. Nihin ah kan lamthluan ah zumtu kan zapi Khrihfa u le nau hna Bawipa ton ding ah hin lungthi ten kan lung kan i thlek in zeidang vialte nakin Bawipa he kan i tong in kan lung aa lawm kho ve taktak maw? Thil dang nakin Bawipa he kar kan hlang ṭi kho ve taktak maw ti hi nan sinah a tlangpin chim ka duhmi cu a si ko. Profet tampi nih ca an ṭial. Pathian thawngṭha an phuan. A donghnak lei i profet Malakhi nih a ṭialmi khi Salm fung 51 chung i Judah mi hna nih Pathian lungton an tim i an ngaih an chiah an tha an zaang in cawthau tuthau zeizong vialte a hmai ah an ratpi i Bawipa kan sual a maimilh lai, a kan ngaihthiam lai, a lung kan ton lai, aa lawm lai i thluachuah he khuaruahhar in Pathian kan sinah aa phuang lai tiah an va fuh panh i cu salm chungah cun nan raithawinak hi ka cohlang ti lai lo hi a ka nor tiah aa ṭial. Khuaruahhar ngai si. Minung lei an i timhtuah ning a ṭhat khawh ning. Sinain kei cu chunglei lungthin a hmutu a duhtu Pathian ka si caah toidornak taktak he nan ka fuh ning ka panh i nawl a ngaimi lungput taktak nuncan ziaza he nan ka fuh ning ka panh ahcun cucu ka cohlanmi raithawinak bak a si ti a tangah aa peh ṭhan. Mah cucu Bawipa nih a duhmi a si. Malakhi nih a nolhmi cu nan raithawinak nan ka pekchanhmi ka hmuh ko, hihi a ka cohlang lai lo hi. Nan nuncan nan ziaza ka zoh lengmang i nan i dorlap ka hmai ah hin nan duh ah vawlei mithmuh thil ah nan lung nih an monghnak hna paoh ah nan ka zamtak, nan choi, nan per, nan duh ah Bawipa nan ka ti ṭhan i ka sinah nan ra ṭhan, nan i dorlap tiah Malakhi chungah cun aa ṭialmi kan hmuh. Nihin kan dirhmun hi a biapi ngai. Ramdang ummi kong tlawmpal te ka chim ta lai. Zeicahtiah cun thangṭhat awk tlakmi cu an tlak taktak. Minung kan si caah tlamtlin lo a um ṭheo. Mi chambau zong an um. Anmah zong keimah nih mi zeimaw sin i chimmi cu Pathian a ṭha tuk ti cu mi zapi nih kan theih, kan chim cio, nan chim cio. Sihmanhsehlaw ramdang ah mifim hna lakah nan ṭhu nan dir i a rum bikmi, a nuam bikmi ram chungah nan va ṭhut nan va dir tikah rumnak timi zong hi zeidah a si ti kha fiang tein an hmuh cang. Chaw le va ngeih le chiah tampi timi zong hi thil ṭha timi zong hi nifa zingfa zanfa an va hmuh an va ton tikah biapi ah khin an rian an ruat lem lo. Rian te kha an tawk zawn cio in an ṭuan i nun an thiam. Nun zong an siang rih. A cheu cu an i tangdor fawn. A rummi pa va tlik hnawh va zuan hnawh upat pek hlei ti zong um lo. Aw amah khi Mah cu pei a si cu ti va zuan hnawh hlei zong um lo. Buak tlak te mi vialte an chawnh hna an biak hna i an nunning zoh ah hin duh a nung tuk. Hawi sinah keimah zong nih kaa khat te ka chim takmi cu Kawlram Lailei i a rami hna kanmah hna nak an duk aw nan i tangdor deuh hi. Mah te hi a si khawh chung kei zong i cawn i tlunpi ka duh tiah ka cah takmi hna si. Chim duhmi cu nihin zongah hin upa khuafa zeizong te a zaceo in harnak zongah lawmhnak zongah a rak tong cangmi hna khi va zoh hna hmanh u thli tein a thang pin cun ka ti lo thli tein va ngia hna hmanh hawi nak an i tangdor deuh lai nun zong an siang deuh Pathian zong an ṭih deuh an upat deuh an bia an hmurka zong a thlum al deuh zapi zaran lungmawng rual tu hi kan bia a bo sui le ngun chaw le va kan ti kan tlik hnawh lau lengmang in a hman kan thiam ti lo kan rawk dih kan ral dih innchung khorkhar zong ah bia tana kan chuahpi chap mah ti khin vawlei ah hin thil a um zungzal i ramdang a phanmi hna hi an kulilek an rianṭuannak innchung khorkhar an cawm an kennak hna cu a dang an lungput le an ruahnak an nun an ṭhumh zia le duh an nunnak te kha nihin ah hin langhter chih ka duhmi a si. Chim tawnmi nolh ka duhmi cu Rom cozah zeicah dah cu tluk a rak ṭhawngmi pi cu a rawh kun nihin cu vawlei ah a pur a tlu cang a sop cikcek cang timi kong an rak ṭialmi te kha nolh ṭhan ka duh. Cu ahcun Rom cozah a rawhnak cu anih aa bochanmi a khuazing cu vawlei sui le ngun chaw le va amah fimnak amah ṭhawnnak hi hmai a sakter lengmang caah nihin cu a caan a phan i a rawk cang vawlei ah a pur cang. Sihmanhsehlaw Pathian a rak i bochanmi hna nun cu an nun zeitik hmanh ah duh a nung zungzal i sifak rethei zong an hrelh hna lo an philh bel hna lo i an siangpahrang cu Jesuh Khrih kha a si zungzal. Cucu an bawi a si hmai an sakter zungzal caah vawlei a dongh hlan tiang an hmun zungzal ko lai tiah mifim catialtu hna nih cu hna Rom cozah a rak rawhnak kongah an chimmi a si. Nihin ah thil ṭha tampi na tuahmi a um lai. Na hrelh sualmi zong um lai. Cun kan hngal ko buin thil ṭha kan tuah duh lomi zong a um sual maw? Bawipa hmaiah kan nun a thar in i check ṭhan hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna a si ko. Aliku hin Israel mi dolh a timtu hna miphun a ṭhawng ngaimi Syria nih ka hrawh cikcek lai vawlei ah an ci ka hmih hna lai an miphun hi an tlau cang lai tiah doh a rak timh lio ah hi pa hi nun thap in an miphun ca a rak kalmi pa a si ti si. Lampi an tlaih a thlahtu nih zeidah na tuah khoika in dah na rat nangmah hi Israel miphun ca i mi hlethlaitu na si ka si lo an hrem fak tuk in an hrem ka si lo dah kaw an thlah ṭhan a hmun ah va phan a thlahtu hna nih khan an tlaih i an hrem zumh awk a tlak mama pa hi ti kha an hneksak dih a si. Cu tikah cu a kal hnawhmi ram ah cun an i timhtuahnak vialte kha fiang tein a hmuh i an ram ah cozah sinah timhtuah timhcia tein rak um u law hi ti hin fawh tuk an kan timh hi dolh an kan timh hi cimhmih an kan timh hi tiah thawng a thanh tik hna ah a taktak le a ngaingai a caan a hung phanh tikah an i tu i mitṭhep ah Israel miphunpi ka hrawh lai a timi cu amah tu a sung i mah cucu vawleipi ah khuaruahhar in a thangmi tuanbia pakhat a si. Aho ruangah mah hihi Ali Kuhin cu nun a thap i ka miphun caah cun zumh awk ka tlak pei a herh cu. Phundang kan chim si ahcun kei cu ka nu le ka pa Laihri an ka ten kai. Ka hmet ka sem ka tein Pathian nawlbia an rak ka chimh i an rak ka cawnpiak i cu nawlbia cu nihin tiang kaa nunpi. Kehlei ah orhlei ah ka pial lo. Bawipa nih a ka duhpiakmi cu ka miphun ca zongah amah ca zongah tetsa phoh lo zumh awk tlak te nun hi pei Pathian duhpiakmi a si cu a ti. A miphun khamhtu ah a donghnak ahcun a cang. Amah cu an tlaih i a nunnak a liam ai. Pathian hmai ah nihin ah hin zumh awk tlak tein dinnak felnak kan i nunpi taktak maw? Bawipa lungtong in nifate kar kan hlang kho hna maw ti hi nan sinah chim ka duh i a donghnak ah chim ka duhmi cu philh khawh lomi kan pipu hna kong kha a si. Zeicah tiah cun annih cu fimnak ah catang ah zei pipa an rak theihmi an rak hngalhmi um lo nain Pathian kha chunchun zanzan an rak i nunpi ko. Pathian bia tlang hnih thum te an hngalh an theihmi kha an nun in an rak i nunpi i thlaza an cam i thluachuah an kan halpiak i anmah cu an mui kan hmu ti hna lo nain philh khawh lomi kan nu le kan pa, kan pi le kan pu an si. Anmah thawngin nihin ah Bawipa nih kan ram a cawisan, kan miphun khupthal a leh. Miphun dang zong nih hi ram cu a dai, a chungah chuah tlonlen a nuam, rianṭuan a nuam, theihmi hngalhmi miphun ah kan cang ve cang. Cu hna cu cu a ruang cu kan pipu hna ruang a si ti hi chim ka duhmi a si. Vawleicung hmun kip ka kip ah Lai miphun cu tiah kawhmi auhmi theihhngalh kan can khawhnak hi kan pipu hna nih rai an rak thawi i Pathian an cungah a lungtling i Pathian an cungah aa lawm i nihin ah kan ram ah kan miphun lakah Bawipa muisam a lang, Pathian kutneh a lang, an thlacamnak theipar kan si, anmah thluachuah a dongmi tu le fa kan si ti hi nihin ah nan sinah chim ka duhmi a si. Cucaah cun Genesis 28 chung i mithiang Jakob nih keimah timhtuahnak in tha le zaang ka chuah ngeih le chiah zong a zaceo Bawipa kut in ka don hna i ka diriam seh ka lung i lawm seh vawlei ah hin chuahhnawh chan ngei ning law tiah kaa zuam ṭualmal nain keimah ning keimah kel keimah bon thaizing a chuak i ka si zungzal ko. Ka ning a ṭi, ka thin a phang, ka thla a lau a ti. A nun aa thlek i a lungthin aa thlek i Pathian hmai ah a kun i a miphun ton ah aa thawh, a unau ton ah aa thawh. Kei cu mi palh ka si, misual ka si ti aa hmuh le cangka Bawipa hmai ah a kun i a khuallam a thawk colhmi pa Bawipa a cungah a lung a tling. Pathian a cungah a lung aa lawm. Amah bel cu hlan deuh vak i ka za ko dawh kaw, a zaceu kaa pumh dah kaw, salnu salpa fanu fapa still arva zeizong vialte tling tein ka ngei dah kaw, ka chamhbau ṭung lo a ti lio ah cun a thinphang zungzal, a ning a ṭih zungzal, a thil a rit zungzal, chim awk hngal lo a van a sang tawn ti kha cathiang ah kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw kha vialte a mertak i Pathian hmaiah a bawh tikah Bawipa a lung a tling i Pathian vancungmi a lamthluan ah an hruai. A kephau an hruai, teinak chungah an luhpi thluahmah. A chimmi pakhat te cu maw Pathian keimah ka rak i rinh, ka pawng ka kam ka hmuhmi ka theihmi ka rinh, ka palh, ka sinah na rak um Bawipa, keimah nih ka rak in hngalh lo tu a si tiah tette a khaanmi te hi ka duh tukmi Baibal tlang si caah nihin ah zei dirhmun ah dah kan dir ve ti zong kha nolh ṭhan ka duh i tlawmpal te ka lamthluan a tangmi chungah hin Pathian na kut ah ka caan kan ap, ka nunnak dihlak kan chanh, nangmah nih rak ka hruai law ka lungthin, ka nunnak, ka sining dihlak, ka ngeih ka chiah nangmah kut lila i ka donmi cheuhra cheukhat siseh na sunpar lianngannak ca hrimhrim ah vawlei ah hin ka hman hna lai. Na mithmai caah ka nunnak le ka caan tangmi zeizong vialte hi ka hman cang hna lai tiah a nun a ṭhumhnak kha nihin zongah kan nunnak ah aa nunpi kho vemi si u si law zeidang vialte kha cu hnulei kaltak in Pathian duhnak tu kha luhhnawh ko hna u sih. Van ṭhatnak he kan hngah ko hna, thluachuah he ka hmai kawlmi cu kan hngah ko hna a kan titu Pathian hi kan sinah um ko timi te hi nihin ah nan sinah thazaang la ṭi hna si ti sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak in pek piak ko seh.